Tepuk tangan. Wah, luar biasa. Masyarakat Bebaksan. Malih pisan niki. Pang anget ujan-ujan. Tepuk tangan. Nah. Gaé. Napi wasana karyanin puja wali puniki mangda dengan rasa yang semangat. Pakedék pakenyung sareng semeton. Tepuk tangan demen malih pisan. Nggih, santai, Om Jero. Biasa penuh hati. Luar biasa niki para penabuh. Napi ngawinang luar biasa? Salah satu melestarikan budaya Bali, ngajegang animan dan agama. Tepuk tangan. Sakala raga. Yén ada truna-truna pemuda alit-alit mamargiang melestarikan ané madan seni budaya, magambel, ngigel, patut kita apresiasi. Ngujang kita, wiréh ajeg agama, yén dot kal agama Hindu né ajeg nang kita wekasan. Mari kita sama-sama melestarikan seni budaya Bali. Nah. Wiréh niki napi wastana seni kelawaning tradisi, tradisi katekaning budaya niki. Dados iki Kawan raga bareng-bareng. Yén sing raga né ngajegang seni budaya Bali dingeh koréng. Pang sing raga agama Bali, raga uli Bali, nempa budaya luar. Nak luar nempa budaya Bali. Oh, tepuk tangan. Yan oné duweg-duweg penabuh pangus-pangus. Saya yakin niki 2023 deh. Buat proposal. Ikut wah. 2030 nih, enak proposal. Maju PKB. Pesta Kesenian Banjar maksud. Oke. Wah, dua magamel kéwala kan. Jani coba tes pada di bibih. Yang dua kali lima, dua kali bibih. Mara mahkota. Yén mah tepuk tangan ulin krama apa laksan. Pecah. Oke. Kan bisa pecah kan? Bisa pecah kan? Bisa? Bisa. Pecah. Ini, ini. Cah. Cah. Cih. Itu pasti pigi-pigi ada anu. TikTok ni pigi-pigi ada anu. Baru ni salah langsung latihan. Jangan ini kita kayaknya. Sing bisa lengan jangan kecil. Boleh lagi TikTok tepuk tangan kecil. Lagi ke pentas kedangan kecil. Sekenal barang ini, Pak. Sing maan honor dia. Ya, sing maan honor. Hah? Sing maan honor dia. Hah? Sekarang, Cak. Buang semangat. Dingin-dingin, kayak apa? Semangat. Ya. Cak! Wah, ini tepuk tangan. Orang suwun. Saya suwun, nak orang tepuk tangan. Di sini suwun. Cak! Cak, cak! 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 Bos. Ya. Ya, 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 cak. Cak, cak. Pas pingsan, sudah mau dua ekor ini. Cuk. Cak. Eh, balik, cak. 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 Coba, coba colih kok sané muda putih di malu. Cak. Cak, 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 cak. Saru-saru ditu, guys, guys. Bang meriah jadi tak ulung, cak. Tunas lugra titiang Ratu Betara sané maparahyangan driki. Sapusira ja panjak Ratu sané nénten nyalangin ngecak. Malih jebos di budal kal busur cetna. Cak! Ternyata udah dengan busur. Cak! Santai, jelema né, jelema santai. Cak! Seh! Seh! Yan bang seh demen yo. Cuk. Tepuk tangan. Buang meriah tepuk tangan iki. Cah! Sepanan tukang céngcéng. Caplok-caplok. Alis lah kok. Raga dadi pragina, yu dadi penapa, usahakanlah kalau raga itu pelih yu pang bener gitu. Yu milu pelih kan. Raga usaha. Cak. Nah. Sik. Iban paling sentimen aja cang. Paling keras malah cak. Ada cang cicing nih. Cicing cang nih. Sak, sak, sek, sek. Lanjut nih, pasti mau. Luar biasa, penabuh. Gigih ségolan, mengebras. Gigih sebrasan, ngangsel. Tepuk tangan. Stop ganjel ke toko meli kunyit. Stop malu magambar roko nyit. Yén sing aba, yén sing aba niki. Aji prabekel siap. Siap, ya. Siap. Siap ngujang, ya. Sing siap gerak. Sang depan gerak. Kok siap. Om Swastiastu. Kostum gén Bali. Orang Om Swastiastu sing ada dunia. Sira ja niki nénten muncarang Om Swastiastu. Ngijep mulih pang gelem. Pang kéné ngijep mulih. Om Swastiastu. Wah, pang kéto mara ya. Raga né ngajegang seni, ngajegang ané madan gama Bali to. Ada raga nyampahin ka gama Bali. Raga harus ngajegang. Betul? Tumbén ngigel mandik. Anu, apa namanya? Plastik. Plastik, eh. Ujan-ujan nak beduur, bener masang terpal lagi, betén masang terpal. Né Bu Gumi Soléh. Kéwala sing kéngkén, aget, sing empat bis lah niki. Sing makerambi betén. Ini, apa tadi? Apa tadi? Oh, panas. Panas, panas. Aget masih sing semén. Itu luar biasa. Wéh, mesti dekorasi. Kéné sakti gumi Tajen, kan? Jeg pokokné ada kesaktian kén Tajen. Gumi di Tajen sakti. Punyan biu bisa mentén di semén. Wah. Punyan biu mentén di semén. Kéto sakti gumi Tajen. Apa kal alih-alih gitu, kira mangkulon. Sing tiang alih-alih napi. Alih-alih niki kok sing mesti sesari. Oh, ampun. Pasti raga ngambil. Nggih. Nggih, ampun katur. Nggih, ampun. Nggih, nggih. Déwa Ratu Agung. Karasa wareg tan panedep, liang tanin angga né rasayang déwék salamunang dadi. Yata apa tenimitané? Sesukat i déwék manyeraka mamarek dini di Kediri Raja. Ngiring minakadi sapamargan Ida tabih pakulut, samangdané nénten titiang kacakra antuk bawan Ida. Ngujah minakadi linggih Ida sang sampun maraga amor ring acintya. Ida mapuspata Prabu Erlangga. Wicaksana Ida kapining i panjak, sami panjak bakti ring linggih Ida. Kéwala mangkin lua buin Ida sing dadi pasahang, ngelah madan adi tut katala bé. Sabilang ajak ngayah sing taén tredori. Busan aget ujan. Yan ten ujan lema paling kolem. Paling lelep. Sing taén, sing taén katala pesu ané madan maluan, Tut. Tut, katala ci, Tut. Tut. Béh jeneng ci. Engkén ci duh, duh. Tut. Sama ciri, Tut. Pang ada ajak beli dini magenu wirasa. Uba pesu cang jani, Beli. Pesu ci pang sing beli dini cara jangkrik ketebang tawang ci. Pesu jani, Beli. Oh. Nah, pang pesu malu. Pang ada ajak beli dini magenu wirasa, Tut. Pang banci. Nah, masugi malu. Hah? Masugi malu, aduh. Sing cicek pén misi ngitung masugi ke pasang. Jani, jani. Pén mani ci pesu kuduh kadén ci nyan. Dija pesuan icang, Beli? Ci lebihan peta ci ngalin, Dik. Di tengah apa di sisi ya, toh? Dah. Jeg bang talon akéh tenasi. Tut. Oh. Yang ngalin, dia berasang iban cine. Langsung pesu cang jani kéto, Beli. Demo ci. Sekan. Iya. Cekutang ke ci ini kan. Iya. Yang lain. Pesu kéto, Beli. Ora apa pesu ke maksudnya. Langsung pesu, Beli. Pesu waé ban cine. Nah, pang sing ulian ci ulian beli ngeredang kewibawaan Ida Dwagung, Tut. Nah, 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 nah. Yang lain. Nah, oh.